Hastao shali shaltham romi thakflaya wati wai tei loma bai kwbangma lukurok no jwngjalo kwlaijak. Nokni manikhnai malmata tuiyo kochogui muktui yorlaijak birman kwlailajak nukhungni borokrok. Abo haino kotor deramungo kwlaijak belbari amchaini Sukurai Deborma. Kokthum bedego eba media samungo gdaljak takhuk Somoresh Debormani bufa. Bini poultry farm tui bai baksa kochogui thangbaikha. Bebagui rang 7 lakh ni loss wngkha bini 1200 hai tok rok kochogui thangbaikha tuiyo. Ajimungni lama achumsa tui bai kochogui tlangjagui khayoklaijak borok. Patimung Durontopara Belbari RD Block khobjak Takarjola Bidhansabha Kendroni. Thangka prai 200-300 moton at tok besar thangka kema saku rokon korukha abo talkhon tongo mane abo bad batin basi chemiya engkai emnon kotor hoto thikya prai 80-90 kg ni tok thikongkha engkai tai abo thikni saimiya tabo kirba khawoi bongno basina bagai tuitoroi chungabno khasawoi chungabno bagai tabo chungor koso khai tongo bongno basina bagai chungo nukha engkai ban bai thekena den ban thekya chungo chen plat ngi arok ponjo se noklau sa khap tong bai ki engka abo bisingo tabo prai 150 kg moton tok khojak engka abo tai thiknya thapangno saimiya ko abo sung kipak sungai onjaga noroi tonbakha engkai thima to thunya ku tai nungman busuk rok kosok khana nungmani kosokmani prai 300 400 upor thangna busa kotor gotna kosok thangma ki abo sap pura plat ngi abo asin set gai mas ka bin joma tarusu abo khotinar ge talkun tonga abo bana sana tre gai abo bisingo tai kotok thima to prai det kunte ngi upor kotoi आतुमसानी बान बाजी तो पोल्ट्री फार्म खाई आतुमसा बाजी खाब लमी थम क्या बरायानी खाने उजुन न 1.5 kg 2 kg उजुन बराया बो 5 लाख नि उजुन थम क्या धन खाब तो पर मार दिया ni bu अनि बुनो के अब कुकुरा देब्रमा जोन तो पारा आ डेभलप गंगारी prai 10,000 chokjak obo porao yakungo thutaye karphu koto koto laikha sirboka prai ari gi a lai thangka yang tei porao thangka oro yakung thutaye ei gobo tokram pladu ni go tei ka tokram oi gobono tok unyo abono sing tabungo sing kisalaye wago se kotok thidi kemu wak theu risi pura plat omong setiap atau toko mika aku ya bukan rumah tuh saja sanggora baru segini malah ya yang tuh sebetulnya kota-kota itu sih orang itu a set boy boy